ajmala minka lam talidin nisa'u. Dan tidak akan pernah ada yang lebih elok darimu terlahir dari rahim wanita manapun. Nggak ada. Artinya beliau paling sempurna. Bahkan dikatakan ketampanan Nabi Yusuf hanya sebagian daripada ketampanan Nabi Muhammad SAW. Kok bisa Nabi Yusuf itu digambarin sangat tampan? Oh, sampai kita tahu kisah di dalam Al-Quran. Ya. Setiap wanita memandang sosok Nabi Yusuf udah terfitnah, nggak kuat nahan ujiannya. Ya. Termasuk perempuan-perempuan tuh yang diundang sama Siti Julaikha kalau nggak salah ya. Kemudian disuguhin buah, berikut pisau buat ngiris buah. Tapi ketika keluar sosok Nabi Yusuf alaihissalam, mereka lupa. Itu pisau dipakai buat ngiris tangan-tangannya sendiri, nggak berasa. Kenapa? Saking terpesonanya memandang wajah Nabi Yusuf alaihissalam. Padahal itu cuma sebagian dari ketampanan Nabi Muhammad SAW. Tapi kenapa Nabi Muhammad tidak digambarkan sedemikian rupa ketampanannya? Kenapa? Karena ketutup sama akhlaknya. Berarti nggak kebayang akhlaknya kayak gimana? Ketampanan yang melebihi Nabi Yusuf saja, ya, kalah sama akhlaknya. Berarti akhlaknya indah banget nih Nabi Muhammad SAW. Nah kemudian khuliqta mubarra'an min kulli aib ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Engkau tercipta mubarra'an min kulli aib, terbebas dari kekurangan sedikit pun. Jadi sosok Nabi Muhammad ini gak ada kekurangan. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha, seakan-akan kamu tercipta sesuai pesanan kamu. Ya namanya pesanan ya. Pesan pasti yang terbaik. Ya, seolah-olah pesanan Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad itu dari ujung rambut sampai ujung kaki adalah yang terbaik. Rambutnya rambut yang terbaik. Wajahnya wajah yang terbaik, dengan mata yang terbaik, hidung yang terbaik, mulutnya, bibirnya, susunan giginya, semua yang terbaik. Tangannya yang terbaik. Dari ujung rambut sampai ujung kaki beliau terbaik sesuai pesanan. Nah kita juga kalau boleh mesen gak bakal begini. Ya, kalau boleh mesen, ini tampang kita gak ada yang begini. Karena kita pakai mesen, ya, kita nerima aja deh. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yang penting sehat, kemudian taat ibadah. Ya. Nah kemudian jamaah dirahmati Allah. Kemudian wa ahdahum ilal haqqi turuqan. Ai a'rafuhum biturukil haq. Beliau ini Nabi Muhammad adalah orang yang paling tahu jalan kebenaran. Yang paling lurus jalannya beliau. Sehingga di dalam hadis sahih, lagi-lagi hadis sahih dasarnya. Jadi gak sembarangan ngarang kitab maulid itu. Betul-betul sesuai dengan hadis. Ya. Gimana sosok Nabi Muhammad, fisiknya gimana, akhlaknya gimana, itu gak sembarangan. Ini termasuk ini. Dasarnya hadis sahih beliau bilang, inna atqakum wa a'lamakum billah ana, kata beliau. Sungguh yang paling bertakwa di antara kalian, yang paling alim, ya, yang paling berilmu, yang paling tahu tentang Allah Subhanahu Wa Taala adalah ana. Di dalam riwayat lain, inni la atqakum lillah wa akhsyakum lah. Sungguhnya aku adalah yang paling bertakwa di antara kalian kepada Allah dan yang paling takut di antara kalian terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Nih sosok Nabi Muhammad SAW. Beliau itu salah satu gelarnya adalah Habibullah. Orang yang paling mencintai dan paling dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Beliau paling bertakwa. Tapi di sini beliau menggambarkan sosoknya gimana? Wa akhsyakum lah. Aku adalah orang yang paling takut kepada Allah. Nih, contoh Nabi Muhammad SAW. Beliau orang yang paling dikasihi sama Allah, tapi paling takut kepada Allah.
dikasihi, paling dicintai, tapi paling takut sama Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nih, biasanya kita kalau dekat sama seseorang, apalagi kita dicintai sama seseorang, biasanya malah meluncak ya. Ngerasa dicintai, malah tantang-tenteng, malah berani, malah kurang ajar. Nabi Muhammad enggak. Yang paling dicintai sama Allah Subhanahu wa taala, tapi beliau sadar diri. Beliau paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mestinya begitu gitu. Ya, ketika dicintai sama orang, kita makin segan. Ketika dicintai sama seorang, kita makin amanah. Kita makin takut. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian karena khuluquhul Quran adalah akhlak beliau, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Jadi akhlak beliau ya Al-Quran. Ya. Sebagaimana dikatakan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, kana khuluquhul Quran. Yarda biridahu wa yaskhatu bisakhati. Wa huwa hadisun sahih. Kata Sayyidah Aisyah, ketika ditanya tentang akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bilang apa? Kana khuluquhul Quran. Akhlaknya beliau adalah Al-Quran. Maksudnya gimana? Yarda biridahu. Apa yang diridhoi oleh Al-Quran, beliau ridho. Wa yaskhatu bisakhati. Apa yang Al-Quran murka, Rasulullah murka. Artinya beliau itu gimana Al-Quran? Al-Quran bilang A, dia katakan A. Al-Quran bilang B, dia katakan B. Dia lakukan sebagaimana Al-Quran. Betul-betul Al-Quran berjalan. Tindak tanduknya, ucapannya semua sebagaimana Al-Quran. Nah, kemudian washimatuhul gufran. Yansahu lil insan wa yafsahu fil insan wa yafu anid dhanbi idza kana fi haqqihi wasababi wa idza dhuya haqqullah lam yakum ahadun li ghadabi. Jadi antara ciri beliau adalah washimatuhul gufran. Ciri beliau adalah al-gufran. Gampang maafin orang. Kalau orang salah gampang maafin. Kemudian wayan sohu lil insan. Suka nasehatin orang. Kalau orang salah dinasehati. Orang bengkok dilurusin. Kira-kira begitu. Kemudian wayabsahu fil ihsan. Ay wa yuwassi fil ata. Oh, beliau itu senang memberi, senang berbuat kebaikan. Dan ini akhlak-akhlak yang mulia, sifat-sifat yang agung, sabitatun sahihatun la syakka. Ini betul-betul tanpa keraguan ada pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Allah katakan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah aja penciptanya muji beliau. Allah bilang wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh engkau wahai kekasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la'ala khuluqin azim, berada di atas budi pekerti yang agung, berada di atas budi pekerti yang luhur. Kemudian wa ya'fu 'anil dzanbi. Beliau kalau orang bikin salah, bikin dosa, dia maafin. Tapi ingat, idza kana fi haqqihi wa sababi. Kalau kesalahannya urusan hak beliau, sebab beliau, maksudnya gini, kalau kesalahan orang sama pribadi beliau gampang maafin. Sangat-sangat mudah kasih maaf bakal orang. Kalau salahnya sama pribadi beliau, jangan salah nih. Soalnya kita kadang nih, ketika agama kita dihina, termasuk Nabi Muhammad dihina, oh kita antang-antang main. Dan ketika ada orang-orang bereaksi, kita disuruh contoh Nabi. Nabi aja dihina diem. Nabi gampang maafin. Nih, perhatiin. Nabi mudah memaafkan kalau kesalahannya kepada hak pribadi beliau.
Terus gimana kalau Allah yang dihina? Kalau hak Allah yang dilanggar? Kalau hak agama Allah yang dilecehkan? Wa idza du'i'a haqqullah lam yakum ahadun li ghadabi. Sallallahu